Таштып аймаандағы Чоғархы Си аалның чуртағҷылары пу чағында пӧк салҷаң сурыға Си суғҷахты кизіре салылған тахтаны наа чілерін санапчалар. Андағ чарадығ аал чыылиинда алылған. Тахтаны тӧгелер тартып, орындағы чон леспромхоз тузындох пӱдірген. Анаң пеер ол нинҷе-нинҷе хати тыхталған. Халғанҷызын тоғысчылар мында 2 чыл мының алнында хайынғаннар. Чолға сай урулған, тахта наачылалған. Че ол асхынах. Иргі тахтаны пӱкӱлезінең наачылабызарға алай ба саңай пасханы пӱдірібізерге киректелче. Суғның сол чарында туралар пар, оларда кӧп палалығ сӧбірелер чуртапча. Улуғ суғ киліпсе, ол моста ӱстӱнҷе суғ парча же. Олғаннар кис полбанчалар, хорғыстығ, а іҷелері ағыл салчалар мостадаң кизіре. Анаң хадарчалар школдаң сыхса, хадап парыбызарға, потому что хорғыстығ, суғдаң вообще хорғыстығ. А моста мағат полған полза, идӧк палалар чӱгӱр чӧрерлер иді. А піди ойынға сығарға даа хорғыстығ, и піди даа школға чӧрерге аар, и магазинзар чӧрерге, прай позаринзар килерге кирек, моста кизіре килерге. Тахтаны наа чілер сурығнаң аал чуртағҷылары Улуғ Си аал чӧбінің депутатынзар Юлия Кокояковазар айланғаннар. Ол аны сессияда кӧдірген, сурығ ахчадаң турыбысхан. Анда даа аал чӧбінің пазы Тамара Сазанакова национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірчеткен социальнай проекттер мариина сығарға чаратхан. Пӱӱл анда 68 аал-посёлок чӧбі араласты. Олар тоғыс номинацияҷа кӱстерін сынааннар. Иң пастап комиссия марығға кірген пічіктерні сыныхтапча, анаң финалға сыхханнарны адапча. Пӱӱл сыйыхтығ орыннарға 31 муниципалитет турысхан. Оларның санында Улуғ Си аал чӧбі. Ол позының номинациязында ӱзінҷі орында пол парған. Ағаа сыйыхха 550 муң салковай пирілген. Пілдістіг, ол син ахча прай тоғыстарға читпес, че аал чуртағҷылары полызарға тимделер. Тахта сури Чоғархы Сиде хатығ турча. Скорый вот килче, ол кізі ағырыпса, скорый андар читіре пар полбинча. Фельдшерға приходится андар чазағ парарға, то же время ханҷа ир парча, ханҷа ур ниме парча, время ир парча, ну. Тахтаҷа чон ідӧк тайғазар чистек миске теерерге чӧрче, малларын сығарча. Уғаа кирек чол. Тахтаны наа чілер тоғыстар пӱӱл чайғыда пасталар. Улуғ Си аал чӧбі мынаң мындар даа социальнай проекттер мариинда аралазарға пӧгін тутча. Пылтыр марығның сыйых чыындызы 14 миллион салковай полған полза, пӱӱл ол ахча 20 миллионға чит парды. Чоға бюджеттіг аал-посёлок чӧптеріне аймах сурығлар пӧгіп аларға уғаа килістіре оңдай. Алексей Боргояков, Никита Сигай, хабарларға.